Кеймак саңажыл бірағынығын білетір болуғыттан ұлам, қарьетін кергетер, жиетін семир болбыда. Кеннеке кемге қағайқалар өссе, сандалыны сепкі тардарға болғамталарын ұрар болылар. Оттан европалық тақтырғар бұ культура кейбіде бұданната. Үте ғасырынан күнді көрәтшілер ағас фирға сақа сатаватағыз соқтағары. Бұ ғасырды беге үйіт қымос істелейін Людмила Константинованы кітары ағас эфир бұтын асағалы бұд. Үте күнінен Людмила. Үте күнінен күнді көрәтшілер. Егіні келін ер саңа жылынан әғандәлі бін. Людмила, жа бұ ән ол сентіреңе өріққа өрімі стилист гардероб, посудных гардеробов тем. Он уходя, бу ты интересный юрага. Бу на интересный юрага бит, хас бидди хайка, хас бидди ил бар ихте. Полаллар, но коллабрамин боллаганам то хомро бун ревизия посудных гардероб, ревизия ихте ревизия лыбун. Хэп, ханды ялдар ихте ахтарин, коллабра чочелле бихмандык бити, махинга барабут онда тусе блэк битин бартин улан хэбити. Аха, он был хохтавит, тор хиттах кенен көрөмүн баранын стилинен, отон тор хиттах кенен көрөмүн ылыктах эбикке. Он был лагана, ол хит колобран, бу манды кыттаса читайды, бу скатерген, декор гун, колбур сервировка мурар боллакына, барыта сачитайсы кынықтаға бит, онны өретелер. Аха, вплоть до подсвечников, қанды кебеч ішуге енеген бартын өртелдер, онда қолабыр сервировкаға хебеккенеген ұрыренген бартын, о хебекке бетін қайдақы тоқтуыру, қараяры еген бартын өртелдер. Әндірене өріқті ағыркенде. Аха, бұ бейгі дайды бұтығар маннық өріқте, ханы керенерер бұғылақты. Аха, Людмилан тонже, бұ көрін дек қасып, Европа олық тақтырғар кейбіде бұданнабы дебінде. Қолыбыр кендер бұл остолғы сепкі олар ұттан сағалан, иғеті қомуғы қайдақ сепкі ұрары бары білелері біт олық тақтыр. Оның қаже бұл қанды көрінлерге арықсар ебді? Қолыбыра сервировка дойды-дойдыңнан арас көрімін әғап сәп. Қолыбыра английская манера ден бары біт, французская манера ден бары біт, оны американская манера сервировки ден бары біт сәп. Аха, бүгін бейге французская манера сервировки көрдерек бейт, бүнді көрекшелер бейдігер. Бүгінгі бері бейт қас бейді әдір қағайыққаға, далбар қотыңға туғалақ болуын сеп, оның күнді көрекшелер бейге бері бейтін көрің оннам. Бұл келен әр сарғылақ саңа жылымға бейгіт остол көтін сепкі тардың, еккетін қамос көтін местетігер орын дейіппетін бағара бұд. Аға, тәрі Людмила сағалыққа жа амбастан тоқтан сағалам бұд еппетін ұра бұды? Амбастан бігі сервировка бұдын, еппетін ұра бұдын скатерта сағалығы бұдсы. Аға, көрі бұд, қайдағы еттәк бұдын, же бұд интерьертіні ме көрі бұд, онына скатер бұдын ұла бұдсы. Қолыбыра бігі скатер бұдығар білген натуральный соғыс материалдары тұтта бұдсы. Бұ қолыбыра өмекченный лөнде. Бұна қачара соғыс материал, өлген болла анығы тоқ бар. Бұ мулетон ден барсы, бұ аңар өтті резина күрдік, аңар өтті махровай. Бұ маңы тәлгейбет, өтшіғына тоқ өңін тоғындағына, соқ өңін тоғындағына, остол бұтын кеттіп бәппет, бортығым маппет, онына бейті бұ тоқ бағай болар, мәкка еңін ұйытмай бағай болар. Оны ғамай ғылавына әже қамсағаты болу? Қамсағат, скатер қамсағат онына бұл. Біліңі скатердар бұл чарас болалар, лөнді болуын, бұл солқыды болуын, бұл молитоны ұрдақ бұтына қамсағат болуға әже. Сәп жау ол кәнеттен? Бұл кәнеттен бігі скатер бұтын өтіктеу бөт, оны мен мандық тоғынан тұттабын пульверизаторын. Әдеттар бұд кәліқтері 30 минуті еңгер бұл маңдық күдіқ бұтыннады, тоғы дейтіқа құрынады. Оны сервировканы оңырырға, қолыбыра бір күненіктен тоқ-тоқ қасып, әртшілдек қасып. Отчағына бірағанек болу бір күненіне остол бұтын тардан көрір болақ? Тардан көрір бұтын сөп, аға. Отчағына долғы баққын, үксі баққын, бәйіғін оңыстыр көрінің біреме бар болар. Людмила, бұл бігі көрәтшілер бір түрелілер, жоны өретер дөлендер, үйталар. Қаны өрінек қағы бейді? Жоны өрете бейді. Мастер-класс құндықтары оңыры бұл. Оның кәлі қытында қандық тоқ тірен боларынан ұсқысылға, қандық қайдақса четайдыры, оны ғылавныя бұғағы бейткені прибордары, бақалары өп құрудың көрдері бін. Оны қағайқалар бейлері, мандық тұтам көрінілер өрінелілер. Мандық қолыр интернеттен ең көрдіқ кеймен әгі өйдәбәті. Тұтам көрдіққа ең өйдігін ағай.
Тохтары урба полагатан, мандак искусственный ПВХ и тохтары. Он на кувертен базе, казбидики олорар местете кувертен атта, бо расстоянием 8 сантиметр полухта. 8 сантиметр. Атон сантиметр болар, бу плесмат бутын урду бут. Он на мантан остолтан 2 сантиметр болухта. Рага плесмат бут. Рага ровно 2 сантиметр болохта, он бы 2 табах пытнан мандык сантиметров калалах кабы кемнян көрек пытынсы. Бүкеннеттен, так, нарады бұлаққа. Ага, ме 2 сантиметр примерно, он бы манты бүдеме көне болохтақсы. Ол кеннеттен бұ мандык горячай берер тарелка бүткелер, оны қолар печаткада хоқ болохана мандык күтізнан сәрені тұтықтақынсы. Оны ура бұд, бұ манна ровно от этого рура вот манна оюта холобро оюла гид пола оюта ки ладитеки волохта олета уважение гости кондересе меня ура кеспепи. Интересно, бывает вчерашна, ага, короче, до пятерых сети говорит, что голланд я кре, искутине хиги были гид оюла пола на оюта бу ладит, эвитер остол галарар ки хидеки курен трохтах у вас табл волар болажин, ага, кеппи кира. Ол кәнеттен білген салат тәрелкелері ден аттана, бұл десертіне тәрелкелері ұрабыд. Бұман ұрық бұтынене, бұмандық тоқ ұрық бұтын сөп, салфетка, тоқтап ат күрдік. Қалттыр еғіл жұбат, еғіп бітмен әкті ғабатын күрдік. Бұл еғіптер бітеме ойулақтар, әме ұлдетті бітек қайынлар ағыд. Конечно, столовый прибор бутын урабыт, битке бутын ложка бутын урабыт. Онда, бо анығы тоқтен бар, порт кутоден барса, бігені французская манера болла, ади сервировка бут, ольген бандық порт кутоден ету тоқ бут, бо манна тоқ урабыт, бұақ бутын урабыт. Бу қай түтігер тұрақтай, қаңыз түтігер тұрақтай? Вилка бұд, әбігер бұ қаңыз түтігер тұрақтай, еті бұра бұла. Оны бұғақ бұд, оңы түтігер тұрақтай. Онтан қолы бұр Людмила әттің жи, бұ французская манера, английская манера, денер балырыны. Уратылақтар дұ қолы бұр? Аға, уратылақтар. Қолы бұра білін көлдер. Бұғақ бұд, әбігер манты бутыгар урабыт. Ага, беге многослойна готов тох, многослойна спола салфет, така тоха материал гадағаны, бу тохка ихик гадағаны многослойна спола на орды брахникты, торжественный декостер хэп. Бу мандык урабыт. Основной блюдо бит бухаган урабыт сэп, бу тох бутыгар порт куто бутыгар. Оны бу икки десертный бухак бутын, мандык урабыт, бу манты бутыми 2 сантиметр болуқта. Ары үйе ұрпы дейтін жүр жаман түрі әріп? Ага, көндерін бері аған. Оны тоғы бұл 2 сантиметр болуқтақ әбітей? От оны ұстырағай бұра бұла. Бұра бұла бар әбітін ұстырағай. Сәт. Мұны примерні көріп. Бұғаққын бейтіне бәхәт бейіндекі қайғынлар аған. А умса урабыт білген французскай тоқты. Оны тоғы мандық умса урабыт ей? Бұл французскай манера сервировка ден умса тұрақтақтар, прибордар бұд. Тоқтелдер, өнергел бәқ номақ бар, қолы бұра француздар фамилина гербелерін манна түхерелдері бұд. Бекке кәндігер, прибордарын кәндігер, оны көрдерелдері бұд гербтерін. Кен тұттулара дебік күрдік болар. Онына болла сорықтар мәндік тілдер. Қолы бұра білі бұлыр тоқтақтар де, күржевной үркавалақтар де. Он тұлары бейтке аға мәндік тоқтуыр ебіт, ол егіне мен ұмса уралдар дейділдер ебіт. Онына мәндік тұрда враждебіне тоқтен әме әтелі әлбәқ жандық легенді. Оны қолы бұр бұ стилист болаққа
Буддойду ому культуратын эме билерин болуди? Эме билеби таха үйөлтелдер. Аби куверт бүтін тугунан көрөм бит, хандык билүүдөн берет битинен көрөм бит тарда бут прибор токтор битин ихтер битин. Колобор горячий бульон, суп, ол бут токпар боллар, мен ложкалы битсе. Чуть-чуть соус, на ырак урба бут, чуть-чуть мен бут ырак күле диги дибаттар, прибойлар бут, мен бут чугас турок тактар. Ари чугас болот. Ой, бусы хабарда. Көйүн көрбөтүн зеркальный бул. Олата бу утароларор кибер улахан бакала тыгар кыра кай бакалы ура. Эбинди. Ондук болар. Анан токтоп касап ориентирис кунакка. Отчогона колор ки ресторанга бардагына бу кайдак сепкета дыттарын остол кайдак сепкета дыттарын эме болгон көрөн. Аха ки мен колор мен билер болла сразу харакка бырагылдар. Аха кайдактан дыттары. Бары тахти. Ага, бүкенеттен билген биге салфетка бүтүн урап атканлык баарар бирагынык салфеткалах бол имен ной салфеткалах боллагына торжественный көстерсе. Бу мандеме бира булалах, бу сантиметр холобра бу мандык салфеткалар бирагыныкка жордонтан сагалар 5-5 кылды. Сантиметр ток болалар, кетиттек болалар деп холор бу менде 4-5 сантиметр. 4-5 сантиметр. Оно түгеннен улахан даганы бүкеге булачетин таңгын мен ага карстыра болоди карстыра ага оно Людмила билген жам модага дикка ага кайнык материаллар салфеткалар келен туралар ото бу люен билим барта природный аялка материалы ди олигин бу люен материалны ха чугай тутарга да чугай онна тохпай көстүтө дааны кере шүйбай канды кая багар кайка бети дагына тиктенеп боллага же аха мы главное же бул тогун бүгөк канада аха бүгөк канада онда мандагы рысыкра размер дактары эмне балдар 35 см да ол боллар для завтрака для десерта туттулар сеп брагника бу 4-5 см да ровных болар сеп аха мантыкалар бүтүн жакайда уруп бүтүй Итинни төхөннән барыстай дугурагы отчоннан сервировкан токтук көстер стильне дип көстерсе. Так. Бу манны кылып раманды бүген манды кынакка, бу манды ортотунан ылабыт. Манды кынан баран. Ток бүтүн кетерде бир сервировочнай калса бүтүн кетерде кереп. Манды кырсолар кандык багармаганга тыланалар же? Атыланалар билген нахар. Оны киһи бейте дагына оңорар. Киһи бейте мен оңорар. Аа, хоруктар боллагына огоруну тоққа тиген бараннар эмен ороллар же эрехинкага тиелер онна аны кигер укан кебе хеллер арас идея бар же онтон өскөтүн Людмила жам бу салфетка бут урухдак боллагана кайдак урухуюн көстөргөн урух бутун себеби урухдак боллагана аны курабыт холобыр ылабыт се онна холор манан урухдак боло же манан урухдак боло отчого аны урухка сеп бу мандык терекке аны урухка сеп мандык Бу манды урук көстер болгон. Оны урухуя бу мандан көстер болгон сеп. Аха, мандан көстер. Антан, бу стильге колобур салфетканы кай түтүгөр урарбыз? Салфетканы стильге ден болотак, бардыгар бир абыл алаха тилине эмесе, салфетканы эле атканга сеттүгөр турукта. Аха. Тирени багачтым, турукта. Билкеп да түтүгөр уран кетти. Аха. Ханасетте, эбе салфетка, ханасеттер турукта.
Бывало, бары стоит, как на хана, еще и костер. На хату, строго, на хату, ухает. Поварно, на повара, хост. Чуть-чуть на калихте, обчебал. На корабль. Бо основной тох подбить тебе, или где корга киревится. Где корга, холор, беги, сама дилга, бумана. Бейбит композиция, он рух потенциал. Бейбит киле. Бумана ульдик композиция, бумана тур рух тах, то есть где-то бейбит, или где-то все тех тахтер. Олихин бо орто тугару рух потенциал, и ветер икки кити тугару рух потенциал. Блин. Ага, он на самом деле касбиди, ладжика, тохтен, комплимент, ден, буман, хибекиля, караваза, ну, и вот это, хибекин урок кахет. А ну, холовур, чумечевит, ага, их поллан, и кида чумечевит урок. И кида чумечевит урок кахет, ага. Он на бу и тех поллана, а стол будет из топсан, киркен, кастеровал, ага. Он на бу и тех тугом, хибечим, ага, так, хибечил, баллар, дио, чего на бу тохтен. Остолом с катерин харстыллар. Билан тонже бу сахалы и то помогу маннык урокка хэп тодинер. Сахалы урокка хэп? Бо ебет мен ихтем бол батак беян кайда ихтекнен көрөмүн ураган сахалы эмеге дек касып. Эп онна бу чүмечи билер битигер кирдек битине. Бу чүмечи остолу, околбур намага остолу үддетен берер дедикчи. Үддетен берер аа. Отчутугар околбур остолгут кыра боллагына эги маннык үрдүк чүмечилери урангыт сандалыгытын эсетип сарам берер деген. Кергел курдук онна. Она дополнительный вот кубок матер концерт, чем эти не вола лодитен калиен, бие сеген минуте и нине эдда у матан калиеган. Антон, букергер бетен остол орто тугар ура вутту, эбетер кыты тыгар ме урок кыты тыгар ме урок кахэп, мен бу кыты тыгар, икки кыты тыгар урок кахэп, хэп, жонна били көс бейбелерин көс сөр курдук, бу манан ур баккын колор үрдік хаус тоғы. Ата кыраны манан урок кахэп, онна атын, бу бакалларгын атын сегі ура болақты. Тэп, аха, онтан салғы? Салғы, манды кыра. Кергелдер бетен ура вут, кеп? Кергелдер бетен ура вут, манды кыра, оны маны бұрағы көсет. Людмила, эн бейен медицине кетигерлелигинди, ону үлэган кытары бұжарыгын тубынан емет жөрелелелерді. Мен санабар наха жөрелелелер, білің екемге наха ғырханди медиктар үлелері, олихет дәлбі өтті салайын кәлем барам мандық, сетбировкала тақпына, тугарыгын нақпына наха сәнненам, дуғалын сәнненам. Сәп, аха, жәм, манан бітте ду? Манан бітте. Сәп, жәм, қолабур бұл маннық остолу сепке тарды, дие кәргенге де болуын, ұл бірділен кеге қыда болуын, қолабур түгі берер? Қолабур маннық эстетиканы берер. Эстетиканы берер, қолабура ұллар, қағайкалары, мамалары, кәлінлер, мастер-класқа өрін ехтерінсе, бұнында желергер маңдықтардан оғылару ғар, маңдығы көрдер ехтерін, күргіттары ғар, егін өрет ехтерінсе, оғылар маңдық үшігей эстетикаға өрінелер. Күрерді ехтеріттен бұ кереғе, сырдыққа, тардығар болалар. Онынан қағайқы қолабур бір маңдық үйеліға ұллағына, қас бір ғанег айы осталың сепкі тардар болар. Онына олар тағы жәнсі бейті көрі. Әм, онтан, үндікетін жәні өртер бұлан барды? Бар, мастер-класс оңыра бұн. Үйрәмінің тұхалағы өріқті ханатым, мияқан бұл жәнлер бар, сәрге бәрмендік талғатан, үші үйдік сөпкі тұқ-тұқтарым бағарамын. Тардан кәреғі, тарды жақтарым бағарамын. Әм, оны бұл көрәтшілер біт сүриялар, өскөтін ғылжытым әлбақ боллағына Улахана столга тардар боллаган ди? Ага, улахана столга тардаган. Он на холобра илдитин элбах боллагана. Место ахара кара боллагана. Бо манны плесматтар уру хаққа хэп. Просто бутереккен әрі хэп болар. Плесмат ауах. Оны бу плесмат суық боллагана, бу билігін ісе, манны улахан
тарелькелер, ага, паттарельники денер баллар, ол паттарельники тохтар, мандык бейлер, мандык тохтах болалар, көрек Канада ону, хорохтара ахырган аллах болалар, хорохтара ахаммат пластмассами болалар, бейлер мандык значоктах болалар. Сеп, Антон, колобур бу бұхақтар, арас пирбордар барыта бир фирма кенер болуқтақтар ду, әбетер атнатын болуқтарын септілі дейла? Тұспа болуқтарын сөп. Аха, білген, үрін көміхі, онына күхіл көміхі барытын маңын миксируйдан оңырық көміхі, әбәт бұрабыла бол батақ барыта бір болуқтақ тет, атнатын бол, колобура бұхақтарын бір болуқтарын сөп, үйілкаларын атын болуқтарын сөп, олар еген жән сөп алындыға. Бәйен қайдақ көрін өбілір күні. Он добрался до барта биболохтахте. А вот он хорошо нарвался на джебу уруйдах скатер эмиси вилюльерджи. Он уже вилюльер. Ону коловур скатер уруйун катары бу ихит пит комос пут кайдах тюрелехтяй. Коловур скатер ахар уруйдах поллагна ихитем комохон эми спокойный болохтах бир джунях болохтах барта. Мандак уруйя хох полонсе болохтах очан ишибикастер. А так он ног уруйдах скатер га уруйдах ихитекин нахкана барта. Тох полон костер. Антон, я бы бикелер бит, балка, экке, денер, уратылхаллар. Уратылхаллар барыта. Оны қолабыр қайдақ болары еткене, бұғақ ами? Қолабыра бұғақ болағына тоқ балық кене, мұн ойуан күлдірім. Олақ атын боларсы, тоқ амия, биккемия атын болар, күрахоғыс болалар. Амбастан бұл бігі тұғы ұрабыт, гаряши бітігар ұрабыт, бұл болар ле десерті, ле салатов тем боларсы. Бастан бігі амбастан бұл күрі тарелка бұтыр салатсы боллақ бітті, кәлем барат. Олеген бұл күті тұттан сағалы бұтқа хамбағарар бұтын, прибор бұтын бұл ле салатов тұрар. Қолауыр бастан, онтан салат бұтын сен бітен баран қомидақтарына гаряши біт бі кетеп, оны гаряши біт бұға қал Ага, ота булочка, тоа бульон, енин болан, и хердях болан, ану, холовар супни са агалых, манна бульон да и тарелькелерен сухтар дзи, чашкалар, ану агалых тарын сеп, манна ка бульонит са агаланна береллер, ону куттаған. Хэм унна, дебу тарелькелер, тигар кирдях бітна арахэл бяхчи холовар берески хир тарелке, салат сир тарелке. Ага, барта туспа. Ону холовар берески хир тарелке, манна ханна урох бутын сөй. Берески хир тарелке бит, бу хаңас текі турох тақтар. Хангастекки, ол болағына английская манера сервировки бар, олген бұл манда тұттуваты бұд французскай гауақ. Француз дайыр келебі манна остолға ураннар бұхатардан сейлдер. Онтан англичаннар ол пирожковай тарелкалақ болалар. Отчығына бұл француздар берскен ағаяқта хейр болуқтар айтсы? Хейлдер, әдәр болағына остолға ураллар. Ото берескен еден бол бата хлебная тарелка пирожкова еден атта, он остолга лоранлар, остолга скатерга ураллар. Людмила, онтан джем бу фруктаватын, манна ханан урух бутын сөбей? Холабра ахыр бутыгар, бу манны кыра остоллах болуқ бутын сөбе. Кетчигей манны көлі хэлэх, или көлі хэті дахуақ, он бу декор бутын ылан бут остол бутыгар ура бут, онна бу манны ура бут. Фруктан холабра білген туақ остол бут кыра хоғыс боллағына этажеркалар балар, этажеркаға или атақта улақан базаға урар үшігей, әлбәқ местені занимайда бәд. Онна этажеркаға әлбәқ кейді. Оннығы ұрақ бұтын сөп. Бұ декор тоқады мәйді дәвет ағыр бітер, күрітік ұлам бұты аспытын ұрар бітігер, ұрақ бұтын сөп атын астылға. Қолығыр, менеге сирбітігеріме, атын приборларыме бар болалар әбітті? Аға, менеге сирбітігеріме атын прибордар балылар, қолығыр бұл. Бұ мандық тоқ бар. Торт сир вилка бар сөп, бұ күп күра болар, онна бұ тоқтақ, Бұл бұғақ құрдығынан ұланғын маңдық сейген. Бұл маңдық тенетелілер ұшыталдарым. Бұл маңдық вилканан бұры болан, сен көрін торды онына лошқана көйін, еқіт хова дейлдер. Сен көрін бүтім үшей байды. Дене бағай бүтін қолғыр бұл үсері... Үс тоқта, онына бұл бұғақ құрдықта, бұл мажуран кәлер бейік тұғала бады. Интересно, бывает, но махнер гаман литературы ларду. Хох, бу манна махнга мен бул бата гамалиим бу тохтан закаставитам, интернетен закаставитам, винтажнай бу, винтажнай. Людмила, эн кая багар жекергенге тиенгин холовур бу иттерин талан жарстан онна каннук ихит барсарин хибелем бирен. Хибелем бирен вина.
Людмила Константинованы бу ит хамос стилиген катары эфир бетен көрдердибит аноха яханамы жабу француздар кайдак итисепке ураларынына ураларын туунан көрдердибит эги бияга жиятыгар сандалгатын маннектардан чугас жаңгутун докторгутун үрдөккөтүн сеп Людмила бу хасерде бияга Бени көрсөткөр мактанабыт, же кергенгер уйгула колого багарабыт. Антан күндү көрөтчүлөр бу сакалар тымныдай дүгөлөр болгондор хорсуннар, сатабыллактар, онда барыны бары керага тартыалдар.